Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya? Sehat dong? Hari ini 19 April 2017, hari Rabu, pada pukul 05.30 waktu Indonesia Barat, saya ingin menceritakan pengalaman saya bersama Soman, Sozo Formula Manggata 1. Produk satu ini saya kenal pada acara Blogger Day yang diadakan Blogger Kroni bekerja sama dengan PT Soman Indonesia pada tanggal 18 sampai 19 Maret 2017 bertempat di Kampung Wisata Rumah Zoglo. Nah, Soman ini benar-benar saya rasakan khasiatnya, makanya saya berani bercerita sekarang. Nah, kita kenalan dulu ya dengan Soman. Ini dus Soman. Di sini ada keterangan Majelis Ulama Indonesia yang menyatakan bahwa produk ini memang halal dan sudah melewati berbagai macam uji. Nah, di sini ada 100% buatan Indonesia karena memang Soman ini benar-benar buatan orang Indonesia. Bahkan dokter-dokternya pun Indonesia. Nah, di sini ada keterangannya juga komposisi dari Soman ini semuanya bahan-bahan alami, ada anggurnya, ada buah-buahannya, dan ada segala macamnya. Nah, ini juga ada khasiat dan fungsinya. Di sini dosisnya 5 tetes 3 kali sehari. Itu untuk yang daya tahan tubuh, karena berbeda lagi menurut dokter Des waktu keterangan di sana, menurut keterangan Mas Aryo dan juga Mbak Tatu, bahwa yang untuk penyembuhan atau pendampingan obat itu 7-10 tetes 3 kali sehari. Oke, kita buka boxnya dulu ya. Oke, ini boxnya sudah lecet-lecet karena memang sudah saya dan orang rumah gunakan untuk sehari-hari kita minum. Nah, ini produknya. Oh, very small. Produknya memang kecil, tapi khasiatnya benar-benar sudah saya rasakan dan orang-orang tertentu terdekat saya juga sudah merasakannya sendiri. Waktu ibu saya ke Kebumen, ibu saya memiliki darah tinggi, itu membawa Soman ke sana. Wah, akhirnya bercerita dalam kondisi yang sehat, padahal biasanya di sana akhirnya nyari obat kayak ketergantungan gitu, tapi ternyata tidak. Dan apa yang saya rasakan? Oke, kita buka dulu ya. Ini ada keterangan-keterangannya lengkap, ada call centernya juga bagi yang membutuhkan informasi lebih lengkap. Bahkan begitu kita klik internet di webnya, itu semuanya tentang Soman juga ada. Nah, ini komposisinya, komposisi Soman, dimana Soman ini terdiri dari 39 bahan alami. Khasiat dan kegunaan Soman ini membantu memelihara daya tahan tubuh. Ini benar-benar sudah saya rasakan ketika saya pergi dari Bandung ke Bogor untuk mengikuti kegiatan Blogger Day. Nah, kondisi Bandung saat itu benar-benar diguyur hujan deras, kemudian berangkat dari rumah ke Terminal Lewi Panjang pun itu diguyur hujan deras, di jalanan banjir, dan dari rumah mau berangkat pun sudah terbayang tubuh saya akan breakdown, saya akan batuk-batuk di sana, batuk-batuk kronis yang mengganggu, dan batuk ini biasanya lama banget, tapi ternyata itu semua jauh dari saya. Begitu sampai di lokasi acara, itu jujur aja saya datang terlambat menjelang asar, dan saya itu kondisi perut saya benar-benar lapar, cuma saya tahan. Padahal kalau sudah nawarin itu mau makan dulu, saya bilang enggak deh, soalnya saya malu banget, itu udah datang telat. Nah, ternyata hikmahnya adalah sebelum makan saya minum Soman dulu di sana, ada tersedia Soman, dan memang aturan penggunaan Soman itu 1 jam sebelum makan digunakan dulu Somannya. Nah, karena saat ini saya hanya untuk daya tahan tubuh, maka yang digunakan itu 5 tetes. Gampang banget kita lihat ya. Nih, kita lihat perubahan-perubahannya. 1, 2, 3, 4, 5. Nah, kita lihat apa yang terjadi. Nah, ini kelebihan Soman bagi saya. Warnanya tidak terlalu mencolok, itu tetap kayak air, hanya berubah warna sedikit. Dari segi baunya juga tidak tercium bau, berbeda dengan produk kesehatan lain yang pernah saya tahu, karena saya pernah mencoba satu produk kesehatan yang memang bentuknya cair juga. Itu begitu dituang ke gelas itu udah berbau, terus kemudian begitu saya minum itu perut saya langsung mual karena rasanya
kurang nyaman di mulut, terus juga nggak enak, asam-asam yang berbeda dengan ini. Kalau ini jelas warnanya seperti air pada umumnya, terus hanya berubah sedikit, terus baunya juga nggak ada. Kita rasanya nah jangan lupa baca bismillah ya, tadi saya baca dalam hati. Dan buat yang sedang sakit, jangan lupa juga mohon untuk kesembuhannya. Nah rasanya ini soman ini benar-benar seperti air biasa aja, jadi tidak ada rasa yang memang seperti minuman kesehatan yang lain yang biasanya kayak jamu kan ada rasanya tuh, mau rasa pahit, rasa asam, kunir asam gitu. Nah ini nggak ada rasanya. Nah itu saja mungkin dari saya. Jangan lupa buat yang ingin daya tahan tubuhnya stabil, buat yang ingin menjaga kesehatan atau mau pengobatan dari dokter, bisa didampingi dengan soman. Jangan lupa juga sebelum minum soman baca bismillah dan mohon kesembuhan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih. Sampai ketemu di video yang lainnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.